Орто Халыма улууһун Налимскай бөһүөлэгэр ааспыт сылтан саҕаламмыт хотон тутуута алтынньы ыйга түмүктэнэн, саҥа фирмаҕа 75 төбө ынах сүөһү кыстаан турар. Уопсайа 7,5 мөлүйүөн сууммалаах Налимскай бөһүөлэгэр үлэҕэ киирбит саҥа хотоҥҥо күн бүгүн 78 төбө ынах сүөһү кыстаан турар. Экономика министерствотын нөҥүө кэлбит 6 мөлүйүөнтэн тахса үбү таһынан улуустааҕы тыа хаһаайыстыбатын управлениета эбии мөлүйүөнтэн тахсаны көрөн бу хотон тутулунна. Былырыыҥҥыттан Аҕалаабыппыт да материалын бэлэмнээн вот уонна дьэ быйыл онтон кыстыкка киирбиттэрэ ынах-сүөһү. Основное хаһаайыстыбабыт, конечно, казенное предприятие конный завод Өлөккөлский булар, да, онно 200 тахсар ынах-сүөһү, почти полтора тысяча сылгы бар, ол үрдүнэн онтон бион 5 крестьянское хаһаайыстыба бар. ынаҕын аһылгыннан дьарыктанар. Сылаас тымныы уулаах үлэһиттэр сынньанар анал хостоох саҥа хотоҥҥо ыанньыксыттар үлэлэрэ биллэ чэпчиэ да буоллар, үлэһит илии син биир тиийбэт. Онтон биир ыанньыксыт ортотунан ыйга 17 тыһыынча солкуобайы аахсар. Хата кыстыкпытыгар киирэммит бу. Үлэлии сылдьабыт билигитэ үс үлэһиттээхпит хотоҥҥо. Үөнэр дьон. Торбосторбутун эбии аһылыгынан усухаалары специгин аллар, торбосторбут аһатабыт, балыгы буһаран миннээн аһатабыт. Сайынын үчүгэй да аһаабатах буолан ыргаттар ол иһин. Быйыл бригада 75 эрэ тоннан аттаата. Былааннара 100 тонна ону кыайбатылар. Аны расчеппунан 150 тонна наада. Кыстыгы туруорбутугар. Орто Халыма оройуона быйылгы дьылга 9300 тонна оту бэлэмнээн, ону сэргэ эбии аһылык да толору кээмэйинэн тиэрдиллэн улууска кыстыгы этэҥҥэ туоруур сорук турар. Арай быйыл хайа да дьыллааҕар халыҥ хаар түһэн, сылгы кыстыга хайдах ааһыа биллибэт. Александра Хабычарова, Саха телевидениетэ, Орто Халыма.